Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 21, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang 300 rual lai in Chinram an hun pan. Ralhrang in Chinram bom an thlak. Ngazun peng Miuta palik kem hrang minung bet aw ding ih suaktu ralhrang pawl bom puah an tuar ih minung 15 an thi. Chauh peng sungah ralkil ding ih suaktu ralhrang mawtaw pakhat lamzin ah do an tuar ih ralhrang bo hnih telin minung 10 an thi. Ceuhphiu ah do awknak sosang ralhrang minung 15 an thi. Papun pengkulh do awknak ah ralhrang minung pasarih an thi. Sittwe ihsin ralhrang minung 50 lenglo an tansuak timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang 300 rual lai in Chinram an hun pan. Sagaing ramṭhen Lairawn Kali khuapi ihsin ralhrang 300 rual lai in mizan January ni 20 in Chinram an hun pan ih Theizang Coffee hmuan le Hriangzing karlak an hung thleng zo, tiah thuthang hram hnen in theih a si. Tuih ra kaitu ralhrang pawl cu ke 12 nei mawtawpi panga le thir ih khammi mawtaw pathum hrawng an si ih tu hi Coffee hmuan le Hriangzing karlak an hung thleng zo. Falam lam maw an pan ding, khuilam pan an tum ti cu kan thei lo. Ralkap thazaang an tam zet. An hung so pek ihsin tu tiang cu kah awknak um hrih lo, tiah thuthang hram cun a sim. Falam khuapi la sal ding ih hmunram nortu ralhrang pawl cu an sun tuk zo ruangah tu vekin raldo bawmtu ding an cahnak si men thei, tiah Chin ralkap thuthang hram khal in a sim. Falam khuapi hun pan in a hmaisa ih ra kaitu ralhrang pawl cu Chin ralkap pawl in an rak kham thei ringring ruangah Sumhrang le Khuangli khua kiang lawng an thleng thei hrih lai ih a tam sawn cu raldo thei khal an si nawn lo, tiah theih a si. Ralhrang in Chinram bom an thlak. Chin ramkulh Falam khuapi sung Vankau tlang, Sumhrang khua kiangkap le Mindat khuapi luhnak pawl ah ralkap komisin pawl in vanzam in bom an thlak, tiah a hmun ih um pawl in an sim. January ni 18 le ni 19 zan ah khan ralkap komisin pawl in Falam khuapi sung Vankau tlang le Sumhrang khua kiangkap ah pawng 500 tel in bom veili an thlak. Bom puak ah siatsuah ngahmi um zat kan fiah thei hrih lo. Kanmah lam cu kan him, tiah Chin ralkap thuthang hram in a sim. Cuvek thotho in mizan January ni 20 zanlam nazi 3 le minit 30 hrawng khalah ralkap komisin pawl in Mindat khuapi luhnak ah raldonak vanzam in bom an thlak. Makui Air Force ihsin jet fighter pahnih an ra ih bom veihnih an thlak. Siatsuah ngahmi um zat cu kan fiah thei hrih lo, tiah tualsungmi nupinu pakhat in Zalen Media a sim. Ngazun peng Miuta palik kem hrang minung bet aw ding ih suaktu ralhrang pawl bom puah an tuar ih minung 15 an thi. Manli ramṭhen Ngazun peng Miuta palik kem hrang thazaang bet aw ding ih fehtu ralhrang pawl cu bom puah an tuar ih minung 15 an thi, tiah Special Task Force Ngazun ṭuanvo neitu Ko Nging Chian in a sim. Tini sun January ni 19 ah Miuta Semhmu zung sung ṭanhmun an khuarnak kem ihsin Miuta palik kem lam thazaang bet aw ding ih fehtu ralhrang ralkap 150 rual lai tomi mawtaw panga cu Special Task Force Ngazun Guerrilla Force in Semhmu zung Miuta lamzinpi hmun hnih ah parita bompi cang hmangin an rak do ih ralhrang minung 15 thi in hriamtuar khal an tam. Ralhrang lam mithi um zat cu minung 15 an thi, hriamtuartu pawl khal tampi an um. Semhmu zung sung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cu Miuta palik kem lamah thazaang bet aw dingin mawtaw panga thawn an suak. Cumi pawl bom kan rak puahmi a si. Semhmu zung Miuta lamzinpi hmun hnih ah parita bompi cang hmangin ke 12 nei mawtawpi pahnih, light truck mawtaw pahnih, kinna mawtaw pakhat bom kan puahmi a si. Ralhrang hriamtuartu pawl cu light truck mawtaw sungah muka khuh in an tlanpi, tiah Special Task Force ih Ko Nging Chian in sim. Tu khalah ralhrang hmunram nortu pawl le mipi ralkap pawl cu Miuta khua sungah kah awk man ṭiaṭia in an um ih ralhrang pawl khal in cawl loin minung an thlah awk bet thu theih a si. Chauh peng sungah ralkil ding ih suaktu ralhrang mawtaw pakhat lamzin ah do an tuar ih ralhrang bo hnih telin minung 10 an thi. Makui ramṭhen Chauh peng sung kilhimnak la ding ih suaktu ralhrang mawtaw pakhat cu lamzin ih an rak donak ah ralhrang bo hnih minung pakhat telin minung 10 an thih thu Makui pengkulh PDF Battalion 1 ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung January ni 18 ah Chauh peng sung ihsin suaktu ralhrang mawtaw pakhat cu mipi ralkap pawl in Chauh Parong Chauh number 2 lamzin hmun pakhat ah bawhcia in rak domi a si. Himi do awknak sungah motor sung ih totu ralhrang bo hnih telin minung 10 an thi ih hriamtuartu pawl khal tampi um in an tomi motor pawl khal a siat ṭheh thu theih a si. Hi raldonak cu Makui pengkulh number 1 battalion, Makui pengkulh number 3 battalion le SR7 Makui ramṭhen special battalion pawl ṭangkhawm ih an domi a si. Kyaukphyu ah do awknak sosang, ralhrang minung 15 an thi. Rakhine ramkulh Kyaukphyu khuapi Taichawng kiangkap hmunram nortu ralhrang minung 100 rual le Arakan Army AA ralkap pawl cu January ni 19 ah nasa tukin an kap aw ih ralhrang lam a mal bik minung 15 thi in ralthuam thilri pawl khal AA pawl in tampi an laksak thu Rakhine hrambunmi Irrawaddy FM in an tarlang. Thuthang hram cun mani cu sun hnu ihsin nasa tukin an kap aw. Zanlam ahcun ralhrang pawl dung an sip sal. AA lam in ralthuam lak ngahmi an nei. Ralhrang pawl cu lawng ralkap, drone an hmunpi pawl ihsin ralthuampi pawl thawn raldo an bawm aw, tiah a sim. Himi nikhat sung do awknak ih ralhrang lam mithi an tam tuk ruangah Kyaukha Li khua cu sundir nazi 12 hrawngah drone pahnih thawn bom an thlak. Cumi ruangah khuasung inn pahnih a siat, tiah tualsungmi pawl in an sim. Kan dung January ni 18 zing khalah Kyaukha Li khua cu ralhrang pawl in bom an rak thlak ruangah raltlan mipa minung pathum an thi, tiah an sim. Himi ni thotho ah Tanṭawng peng Cittaw khuasungmi pawl cu nga an hawlnak ah ralhrang pawl in an kai ih minung pakhat a hlo, tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralkap kumsin ralhrang pawl cun Zinchawng, Minpin, Taichawng lam pawl ngah sal dingin an zuam ih himi ralhmai pawl ah ralkap thazaang nasa tuk ih an hlohmi khal a si. Sittwe ihsin ralhrang an rak kuatmi Khalaya 270 battalion hnuai ih ralhrang pawl khal hriamhma pawl thawn Sittwe lam ih an phurtlung sal thu thuthang cun an tarlang. Phapun pengkulh do awknak ah ralhrang minung pasarih an thi. Karen ramkulh Phapun pengkulh sungah January thla ni 15 tiangah vei 36 an kap aw ih ralhrang lam minung pasarih an thi, tiah KNU Muthaw pengkulh in thu an suah. January ni 1 ihsin ni 15 tiang Phapun pengkulh sung KNU Brigade 5 hmunram ah KNLA ṭangrual pawl le ralhrang pawl vei 36 an kap aw ih ralhrang lam minung pasarih thi in minung 10 in hriam an tuar. Do awknak pawl ah KNLA lam ihsi khal in paralṭha ṭhenkhat thi le hriamtuar an um ve. Cun ralhrang pawl in Phapun pengkulh sung khuate pawl ah drone in vei khat, jet fighter in vei nga, ralthuampi 120 mm le 60 mm in vei li an kap ih tualsungmi pakhat in hriamhma a ngah. 2025 January ni 1 ihsin December ni 31 tiang kum khat sung khalah KNLA Brigade 5 le ralhrang pawl karlak Phapun pengkulh sungah vei 1113 an kap aw ih ralhrang lam 284 thi in 459 in hriam an tuar. Mithi pawl ah ralbawipi cang G3 pakhat, Battalion Commander pakhat, Major pahnih, Captain pakhat, senthum pakhat le senkhat pakhat pawl khal an tel. Cun hriamtuartu pawl khalah Major pahnih, Captain pahnih, bohnih pahnih, bokhat pakhat, si ralkap hotu pakhat le senkhat pakhat pawl an tel ih ralhrang pawl umnak inn 16 khal an siatsuah thei, tiah an tarlang. Sittwe ihsin ralhrang minung 50 lenglo an tlansuak. Rakhine ramkulh khualipi Sittwe leng ih do awknak an thawh hnu ah hin raldo paih loin ralhrang ralkap a burbur in an tlansuak ih January ni 1 ihsin ni 15 tiangah ralhrang tlansuak 50 lenglo an um zo, tiah Rakhine hrambunmi Arakan Princess Media in an tarlang. January ni 12 le ni 13 karlak sungah Sittwe peng Ungtawci kem le Sittwe hrambun Khalaya 270 Battalion pawl ihsin ralhrang tam zet cu an ralthuam pawl lamzin ah hlon in tiva ihsin a burbur in an tlansuak. January ni 13 zan nazi 9 hrawngah Ungtawci khua ih umhmun khua ralhrang kem ihsin ralhrang 20 hrawng in Ungtawci khua in lawng pakhat an ru ih a burpin an tlansuak. Cuvek thotho in January ni 12 zan nazi 8 hrawng khalah Khalaya 270 Battalion ihsin ralhrang pahnih cu an ralthuam pawl tlangleng zing kiangah hlon in an tlansuak. Hitei pahnih cu ni 12 ah an tlan ih ni 13 sun nazi 12 hrawngah Palaping khua ihsin lawng pakhat thawn AA pawl umnak Angumaw lamah an tlan, tiah tualsungmi pawl sirhsan in an tarlang. January ni 1 zan nazi 11 hrawng khalah Sittwe peng Ungtawci khua ih umhmun khua ralhrang kem ihsin ralhrang pasarih an tlansuak ih an lak ihsin minung pahnih cu zanlam nazi 4 ah an kai sal. minung panga lawng an tlansuak ngah thei. Cun Kyaukphyu le Manawng peng khalah ralhrang pawl ralthuam hlon ih tlansuak AA pawl hnenah ralthuam thlak in pe awtu an um ringring, tiah APM cun an tarlang. January ni 12 ah khan Sittwe khuapi ih Suimingkan gate ihsin gate kiltu ralhrang pasarih le ALP ralkap minung pathum cu ralthuam keng in an tlansuak. Hi thu thawn pehpar in ALP lam cun thudik a si lo tiin thu an suah. January ni 4 zan nazi 10 hrawng khalah palik battalion 36 ihsin ralhrang pathum an tlansuak ih January ni 6 zanlam khalah Sittwe hrambun palik battalion 36 ihsin ralhrang pasarih le palik pali an tlansuak lala, tiah ralhrang palai in a sim. Cuih tlunah January ni 4 khalah palik battalion 36 ihsin ralhrang pahnih ralthuam thawn an tlan lala ih ralhrang pawl cun an hawl rero nain an kai ngah lo. Sittwe hrambun Dakasa hmunpi kiang ih ralkilnak camp pahnih AA pawl in an lak ngah hnu ihsin tlansuak an tam deuhdeuh, tiah tualsungmi pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.